sad taj majmun nestao? Sad ću te naučiti pameti. Pokaži mu Goku, o čovječe, razbi ga, neka nauči lekciju konj, bravo! Vrijeme je da završimo ovu borbu jednom zauvijek. Ej, pazi iza tebe! Dolje! Reci nam, kralju Kai, možemo to podnijeti? Je li Goku poražen je? Recimo samo da Frieza nije ni upola šta je bio!